Starting boss, Yun ang tanongin kung nasaan yan. 2610. Yun, di ba? Sinungaling ko, ang ngaling ko bibigyan. Tumamang na yung Matthew kay Korap, oh. Pang patch nyo yan, ayaw nyo? 500 ng lamang. Oy, champion nga tayo sa patak. Taas ka nga dun para sa patak, yung party ko. Boy, mga magpapa-MMR, sama kayo doon kay Garp, oh. Ang MMR lang, ha. Garp, Wag lang. pick mo tuloy na. May duty pa yun eh. Wag Diba? lahat, boy. Wag lahat. Wag sumama lahat, boy. Kulang tayo sa manpower, boy. Tuloy yata eh. Peng yung, peng yung tao sa harap, boy. Ako Pang harap, boy. Yun lang. Para saan yung tank? Sa MS. Mga Start na, boy. Start na. Game, Party game. ko kaliwa. Party ko kaliwa. Starting 2610. Kabal ng loading. Nasaan si Sir Bob? Kaliwa. Party ko. Auto participant. Saan ang member ko? Dito, Jet, sa depot to. Saan ka, teacher? Kanan baba. Party ko kaliwa. Nasaan party ko? Raven. Ito ako Raven, sa macro. Ito pa. Nakikita na kita, eh. Miles. Kaliwa. Dito kaliwa. Sa macro ko, boy. Tingin party, boy. Saan ka ba, Raven? AFK ka ba, Raven? Full box na kayo, boy. Full box na. Ikakon, pihin nyo, ha. Lagyata sa Raven, boy. Piti kayo, mate. Game. Grab PU. Base lang po na. 3 to 1. Upper tulay muna, boy. Upper tulay lang. Walang bababa. Upper tulay. Dito lang. Todo na to, boy. Upper tulay. Ito lang tayo. Bago. Hirapan tayo, 2 PT yung nakahiwalay sa atin. Okay na to. 3 to 1. Baba. Baba pa kanan. Pahingin ang tao sa harap, boy. Kanan, boy. Kanan. Pahingin tao sa harap, boss. Tiles lang. Dito muna, boy. Light speed power kick. Piti kayo, mate. 3 to 1. Tara, lower tulay, boy. Akit tayo, ha. Macro ko lang. Akit tayo. 3, 2, 1. Tara, angat. Angat. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Hindi ako nakasama. Up. Hanggang base. Ready 1. Up. 2. Up. Harap kaliwa. 3. Up. 4. Up. O, labas. Light speed power kick. Papatay yun. Sige, mate. 3, 2, 1, baba. Papedes. PF lang. Tingin harap likod, harap kaliwat kanan, boy. Tingin lang. Isa pa. 3, 2, 1, kanan. Tingin tao sa harap, boss. Kanan, tas kanan ulit. Kanan. Ito, habulin nyo, boy. Habulin nyo ngayon, boy. Okay, habol. Habulin nyo, habol. Okay. Putan yan, ready 1. Up. Habol. Sige, habulin nyo hanggang base, boy. Ready 1. Up. Likod na. Harap likod. O, kanto lang, harap likod. Bus kayo. 3, 2, 1, tara, labas. Harap, ready 1. Up. 2, up. Sige, nasa harap. 3, up. 4, up. Base lang muna, boy. Ang dami na cut. Base lang. Pitik na image dito, boy. Upper tulay tayo.
Party ko mate. Wala. 3, 2, 1. Wait lang Korap ha. Huwag ka na mag-ano. Drop muna. Apertulay. Galaw. Talo to. Daming all-star. Baba na. Baba. Nakapal sa baba. Sige, mate. MH 3, 2, 1, tara kanan. Ang kapal ng kalaban, tas ang daming nakaiwalay boy. Kanan, nakita tuloy boy, kanan. Kanan, pingin ka sabay sa harap boy, kanan. Kaliwa, tas kaliwa. Kaliwa. Nakapalan dito sa ilaw lang. Pabail nga ako, Tito Jed. Ilaw lang, puti kayo mate. Salamat. 3, 2, 1, tara, bante boy, bante. Pingin ka sa harap boy, taga-sipa boy. Pasok boy, Dito ka, pasok. Pasok. Kanan. Harap kanan. Kanan. Oh, dito lang. Tara pa, upper tulay. Makapal pa yung miss ni boy, upper tulay. Ito harap, ready 1. Up. 2. Putang ina, walang kasabay sumipa sa kaliwa. Boy, bakit nyo sinubsob? Ang laki ng range nyo, tinunilayo nyo sa akin. Ako mag-first target kayo, boy. Huwag nyo subsobin. Hindi ka lalo tayo makakapatay niyan. Kawawa sa inyo, boy. Lagi pag ganyan kakapal, boy, huwag nyo muna ipilit yung tornado, boy. Para mabasag natin. Base. Upper tulay nga. Upper tulay. Lower tulay na. Tara, lower tulay. Lower tulay. Baba, lower tulay, baba. Fullbox muna, baba. Baba. Sige, mate. Kakaliwa tayo, boss. Kakaliwa. 3, 2, 1, kaliwa. May kasabay sumipa sa harap, boss. Pag tai chi nyo, cut nyo kagad, boy. Tornado. Makasi agad, boy. Kanan. Tapos pakapal dyan sa ilaw. Susunod na ilaw, boy. Dito lang. Pitik second image. 3, 2, 1, tara, upper tulay, boy. Sabay, boy. Huwag kayo masyadong lumayo, boy. Dikitan nyo yung mga kakapitin nyo, boy. Ito, boy, upper tulay. Harap, ready 1. Up. 2, up. Wala talagang kasabay sumipa. 3, up. 4, up. 5, up. Walang kasabay sumipa, boy. Pang ina mo na reso ka. Tayo yung tai chi ko, boy. Dito lang, boy, base lang. Wala akong kasabay sumipa, boy. Nakuha mo ba? Ayop na yun na reso pa. Dapat makasi. Unahin ko, boy. 3, 2, 1. Kakaliwa tayo, boy. Kaliwa. Sabay-sabay tayo, boy. Sabay-sabay tayo, kaliwa. Bago kailangan natin mag-compress, boy. Makapal yung kalaban, boy. Okay, iso, dito na iso. Dito na, sa labas. Pakapal sa huling, ano. Dito lang, dito. Bagon. Pakapal dito. Light speed power kick, boy. Pitik image. May image ba? Dito lang. Walang image yung kaparty ko. Dito lang. Empas CC, boy. Pitikan nyo na image si CC, boy. Image na. Ito lang. Image. 3, 2, 1, tara, abante, boy. Abante. Sabay-sabay tayo, boy. Pag ganyan kakapal kalaban, boy, huwag na kayo bumuka, boy. Dikit, pati yung mga archer, boy, dikit kayo, harap, kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up. Kinakain lang tayo, boy. Okay ng inadang kapal ng kalaban. Ito lang base lang, boy.
Upper tulay. Upper tulay. Hirap nito, boy. Tangina, 3 party lang tayo, boy. Upper tulay, boy. Upper tulay, upper tulay. Baba na, baba, baba. Base na lang, gagi. Hindi pwede yung base tayo. May nagpapa-MMR din dito. Lower tulay, lower tulay. Lower tulay. Baba na lower tulay. Market. Ako may nagpapa-MMR eh. Ito lang. Ano, Miles? Kaya pa maglakad, Miles? Sa pang-image, sa pang-image. 3, 2, 1. Tara kanan, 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 akit kanan. Ano, kayat. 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 Pasok tayo kuweba, boy. Kalahati kuweba, kalahati. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Ito lang, makakara ko, boy. Parang bagal maglakad ng iba. MH nga, MH. 3, 2, 1, pasok kuweba, pasok kuweba, pasok kuweba. Pasok kayo sa kuweba, boy. Kuweba. Kuweba. Pasok kuweba. Pakaliwa, pakaliwa, labas kaliwa. Labas kaliwa, ito harap, ready 1. Up. 2, up, harap. Putang ina. 3, up. 4, up. 5, up. Ang ng kalaban to, ang kapal, nasa base lang ang puta. Tara, base na lang tayo, boy. Putang inang yung mga yan eh. Base na lang tayo. Tara. Okay ngayon nyo. Ang kapal-kapal nyo, kami pa gumagawa ng ano para mag-clashing. Ayos lang tayo sa base, boy. Sige, mate. Tara, upper tulay, boy. Upper tulay, boy. Upper tulay. Natin silang time, boy. Okay lang yan ang ano. Ang kapal-kapal ay gumawa ng clashing ang puta. Isa pa, MH pa. Three, 2, 1, baba, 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 baba. Hindi, wala kayo. Oh, atras, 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 atras. Harap, harapan nyo ha, harap, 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 lumubog na boy, harap. Harap, ready 1. Up, harap, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, palag, 7 Wala. up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up, palag. O, base lang. Base lang. Bultang muna base. Three to 1, tara, upper tulay. Kaya upper tulay lang, upper tulay. Upper tulay. Papitik pa ako isang image ha. Upper tulay na boy. Todo na to, upper tulay. Pitik ko MH boy, yung pangalawang party, pitik MH. Pitikan nyo na yan. Okay na? 3, 2, 1, tara baba. Baba, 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 baba. Kaliwa, kaliwa nga, kaliwa, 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 kaliwa. Lagi mo din ba si na Ali boy? Okay na nga nakawawa ah. Lower tulay boy. Lower tulay lang. Hindi kayo mate, lower tulay. 3, 2, 1, tara, angat, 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 may tigas hipa sa harap boy. Kaliwa, kaliwa kayo boy, kaliwa. Kaliwa. Kaliwa, harap, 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 hoy, harap, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up. Tangin na nung iba, diretso ang puta. Wala akong mapatay.
Base lang boy. Tara, upper tulay. Upper tulay. Ang party na lang ba tayo boy? Wala tayong kasama. Ay, parang sa Discord eh. Three, two, one, tara baba. Image na kayo boy, baba. Kaliwa. Ganun, diretso na. Lang boy, lower to lang boy. Three, two, one, tara upper tulay. Pakanan. Ako, sundan natin boy. Nauna na sila boy. Kanan. Harap, ready one. Up. Harap, ito harap, ready one. Up. Two, up, harap. Three, up. Four, up, harap, ready one. Up. Pabase natin. Dito lang boy, macro ko lang, macro. Pitik kay mage. 3, 2, 1, tara, upper tulay natin boy, upper tulay. Harap, pagtutok sa EPS, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up, palak, 8, up, 9, up. Makapatay boy, gago. Tangin, ang dami ng papay MMR boy. Okay nang ina, ilang party yung nakahiwalay boy. Dapat magkakasama yung nagpapa-MMR eh. Hindi yung isang party ng ano boy. Tapos isa lang nagpapa-MMR. Base lang boy, base lang. Piti kayo mage. Kanan tayo boy, kanan. 3, 2, 1, tara kanan. Kapon to makapatay boy. Kanan. Sobrang dami nagpapa-MMR boy. Ito harap. Ready 1. Up. 2. Up. Lang boy. Upper tulay. Dito lang upper tulay lang boy. Upper tulay. Pitik second image. 3, 2, 1. Tara upper tulay. Dikit kayo boy. Huwag kayo masyadong mauna boy. Hindi nakakapatay nasa likod. Tara, harap upper tulay. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Ito lang boy, upper tulay. Ay, base lang boy. Pitik na image, party ko sa base. Kakaliwa tayo boy, pitik na image. Dito ba kaliwa. Hirap nito boy. Kaliwa. Bulin yan boy. Bulin nyo nagpapa-MMR boy, bulin nyo yan. Bulin nyo. Isang makapal dyan ha, walang lalagpas na dyan boy pag di na inabot boy. Ito lang, upper lang boy. Upper lang boy, mga nasa command boy, upper lang. 3, 2, up, pwede kayo image. 3, 2, 1, tara pa base ng kalaban boy. Wala tayo magagawa boy. Tungkit na lang kayo ng kills boy. Tangin na lahat nagpapa-MMR boy oh. Poking inang niya. Harap, ready 1.
up, 2, up, 3. Tang ina, bumuka pa rin yung party ko, boy. Wala na to, boy. Tang ina, ang kapal ng kalaban, boy, bumuka pa kayo. Ang daming nakabukod, boy. Paano kami mananalo nito? Poking inang yan. Base na lang tayo, boy. Harapan nyo, boy. Harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Base na lang tayo, boy. Base na lang tayo, boy. Yung inang yan. Party ko, base na lang, boy. Dito lang tayo. Putang ina. Lahat nagpapa-MMR. Kawawa sa inyo, boy. Ilan lang yung MMR? Sordi, Brawler, Epes, King ina lahat. Gusto magkanya-kanya. Ito lang, boy. Base lang, boy. Ito lang. So, okay pa magpaipit dito sa base, eh. MH boy, compress muna party ko, MH. Sarap! Yun, oh. Base lang, boy. Base lang. Harapan nyo lang, boy. Boost yan, boy. Dito, makakabawi pa tayo. Base lang, boy. Base lang. Ano, labasin nyo, labasin nyo. Labasin nyo. Labasin nyo. Labas, kaliwa, ready, 1. Up. Ito lang, upper lang, upper lang, upper lang, upper lang. Upper lang. Pinatira pa, ha. Pinatira, boy. Ito lang. MH. MH, kakaliwa tayo, boy. Kakaliwa. 3, 2, 1, kaliwa, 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 kaliwa. Ready, 1. Up. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito kay MH, boy. Dito lang. Macro ko lang. Macro ko lang. Inutil! 3, 2, 1, tara baba. Baba, baba dito, baba, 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 baba. Ito na. Mabase ng kalaban, boy. Ito lang, light speed power kick. Kung kay MH ulit tayo, boy. Dito lang. Dito kay MH. 3, 2, 1. Akayat, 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 akayat. Kanan, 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 kanan. Pasok, pasok, kuweba. Pakapal nga sa gitna. Gitnang kuweba lang, gitna. Three, 2, 1, tara, pasok, boy. Pasok, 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 pasok. Ito, gitna. Ready, 1. Up. Base, 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala pa pasok, boy. Macro ko ba? Macro, pakanan, pakanan, pakanan. Macro ko, pakanan. Dito, pakanan, pakanan, pakanan. Kanto lang, boy. Minus pa tayo. Kanto lang. 3, 2, 1, piti kay mate. 3, 2, 1, tara, labas. Labas, labas, labas. Ito, harap. Burat, ready, 1. Up. Oh, bala ko. Huwag na dyan. Ho, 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 ho. Huwag na yan, huwag na yan. Dito na. 3, 2, 1, tara, boy. Ikot-ikot na lang tayo, boy.
Upper tulay ulit boy, upper tulay. Inutil! 3 to 1, piti ka MH. MH. 3 to 1, baba. Baba. Pakanan. Kanan to harap. Bago bumaba harap, ready 1. Pakyat. Ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up. Bago walang umakyat, 5. Up, 6. Up, wala ko yan, 7. Up. Ayan pa, isang barangay, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up. Base lang boy, base lang. Wasak! Base lang. Pwede kayo match nga sa base. Lang, base lang muna boy. 3 to 1 tara boy. Tara, upper tulay. MH mo na yung iso. Tara, baba. Kanan ulit, kanan. Kanan muna boy, kanan. Kanan, akyat. Dito lang boy, dito lang. Sige, mate. Dito lang boy. Dito lang. Makro ko lang. Walk ko lang boy. 3 to 1 tara, abante boy, abante. Huwag na kayong kumalas boy. Huwag na kayong kumalas masyado. Ayan yung mga archer boy. Dikit tayong brawler boy. Para isang tipak yung patay. Base. Harap, ready 1. Up. Pa, 2. Up. 3. Up. 4. Up. Lang, balik. Hoy. Balik, kuweba kaliwa. Kuweba kaliwa. 3, 2, 1, piti kay mage. Ayan na Burnik, hanggang likod yung tulak ang puta. Ito lang, 3, 2, 1, balik tayo mid. Mid, balik tayo base boy, balik. Dito na, kaliwa. Ito lang, upper tulay lang boy. Upper tulay, abangan natin sila boy, kung natin sila. Three to 1 kanan nga, kanan. To harap, ready 1. Up, dulo 2. Up, 3. Up, 4. Up. Ang inang mga to. Makro ko boy, makro. Saan na kayo? Piti kayo MH, babalik tayo base sila. MH. 3 to 1 dito boy, makro. Pabase natin boy, bulin nyo ito isa. Bulin nyo to boy. Bulin nyo, ready 1. Up. Ito lang boy, upper tulay natin boy, Dikit tayo boy. Huwag na kayo mag-rewalk boy, nakadikit kayo sa akin. Huwag kayo mag-rewalk. Diretso upper to ha. Wala. Ito lang, upper lang boy. Piti kayo mage, okay na. 3 to 1 dito boy, diretso. Loob, o kanan tayo, kanan. Sipa boy ha. Oh, Saan? Wala ah. Kanan ulit, labas tayo tuloy boy. Oh, dito lang. Hoy, kuweba lang. 3, 2, 1, abante boy. Abangan nyo sa butas boy. Harap, ready 1. Up. Abangan nyo, 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Inang yung abang na yun, napakalayo. Ang puta. Boss, kuweba yung abang boss. Hindi sa base. Kawawa sa inyo. Yung abang nyo, nasa base na kayo eh.
Sino kasing doon? Wala naman. Dito lang, base lang. Base lang. Pitik MH. 3 to 1 kanan niya. Kanan. Party ko kanan. Tangin ng abang yon. Nasa labas ng puta. Nasa loob ng puta. Kaliwa. Wala. Puta ng ina. Ano yan? Baba. Baba lang boy. Baba lang. Pitik pa second image. Baba lang. Baba. 3 to 1 kaliwa. Okay, sumama dyan boy. Angat nga dito boy. Angat dito. Ayan sila mag-clashing dyan. Nakantayin natin yung kabilang party boy. Angat lang dito. Inutil! Yung party ko, pitik image na dito. Dito, 1 tra base. Abante boy, abante. Murnek, dikitan mo kami. Ito. Ready, 1. Wawa! Angatin nyo nga to. 2, up. 3, up. Ang ina nyo. Ginagawa nyo ng laro. Laro na nga, nilalaro nyo pa. Utang ina nyo. O, baba. Dito lang boy, dito lang. Macro ko, tingnan nyo yung macro ko. Pitik image na boy. Pitik image. Kanan. Papertuloy nila, kanan. Game. Sama na nga kami. Puta na ba fighting? Itna, 2, up. 3, up. Game. O, dito lang, apertuloy lang. Wala akong image. Harap likod. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Wasak! Harap likod. Isa pa, harap likod. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Dito lang boy. Nasa na iba? Sa Dito fighting. lang. Image. Wait lang. Nakabit ko malaba. Harap. Ready, 1. Up. Wala akong image. Base lang muna boy. Nasaan yung iba boy? Ba't buhay na? Nasa base na ba kayo? Ay, iba base. Bago to party lang kami boy. Halos lahat nagpapa-MMR na. Iba kasi wala yung member nakasama eh. Sige, tara. Sama na tayo mga kapan. Dito lang boy. Pitik image kayo boy. Drop PO. Pitik image. 3. Ay, wait lang. Balik muna boy. Yes, ngayon lang namatay. Ito lang muna boy. Pabi-ABL nga nito boy. Pabi-ABL. High speed power kick muna kayo boy. Pitik image ulit boy. Pitik image. 3, 2, 1, tara. Apertulay. Bago to party lang kami boy. Lahat nagpapa-MM. Tara. Di ba walang MMR kasi. Kaya ka Sasama nakurap boy. Pinakurap nga nandito eh. May walay tuloy. Kaliwa tayo boy. Kaliwa. Lower tuloy boy. Lower tuloy ng kalaban boy. Inutil! Kaya ka nakurap boy. Gago nandito sinakurap. Pumiwalay din tuloy eh. Ano iba? Dito lang. Compress muna boy. Pitik nyo na yung MH dyan. 3. MH. 2. 1. Angat. Sipa boy. Angat. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Angat. 3. Up. Kapal nila. Kapal. Wasak! Tangin ng mga kalaban to. Ang kapal. Nasa base ang puta. Base lang muna boy. Base lang. Full back sa base. Trap na kayo PU. Trap na PU. Pitik MH. Kakanan tayo boy. Pitik MH. 3 to 1 kanan. Natin naman boy. Ilang party lang tayo. 3 party tayo. Kanan boy. Kanan. Rawok ngayon nasa harap boy. Sabay nyo nasa likod. 3, 2, 1. Tara abante boy. Bante. Abante nyo pa boy. Dito lang boy, sa pala. Light speed power kick kayo boy. Light speed power kick, pitik image.
Ito harap. Harapan nyo to boy, kaliwa. Harap kaliwa to. Harap. Harap, makapal, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Hanggang upper tulay boy. Hanggang upper tulay. Upper tulay na boy. Pakapal upper tulay. Upper tulay na boy. Upper tulay. Upper tulay lang. Piti kayo mage. Kakanan tayo boy. Kakanan tayo. Kanan boy. Kanan boy. Hindi papasok. 3 to 1 kanan boy. Kanan. May namatay pa rin ba sa inyo? Dito lang. Dito lang. Dito lang. Dito lang. Inutil! Iiwa ko boy. Dito lang. Kukupa lang ako ng iwa boy. Dito lang. Makro ko boy. Makro. 3, 2, 1, tara nga, pa-base boy. Pa-base. Pa-base. Ito lang, base boy. Harapan nyo ito na sa base boy. Ito lang, base lang boy. Gitna. Harap kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Ako, kalas kayo boy. Sabi na, may kanya-kanya kayong ano boy. Ruta boy. Wasak! Isang piraso boy, nahabol nyo, hindi nyo mapatay. Base muna boy. Full box muna sa base. Full box muna. Piti kayo mage, base. Pokaton. Utang ina. Baba tayo tulay boy. Lang image, party ko. Upper tulay nga muna boy. Upper tulay lang, upper tulay. Pitik pa image boy, second party, third party. 3, 2, 1, tara baba. Baba na boy, baba na. Bakit na to boy, hanggang upper na boy. Ito harap, ready 1. Up, 2, up. Naunahan ka burnik. 3, up. 4, up. Kung may pilit yung tornado boy. Base lang boy. Upper tulay na nga boy, upper tulay boy. High speed power kick kayo dyan boy. Tagal natin boy. Upper Laglag tulay na, upper tuloy. tulay. Upper tulay na boy. Pilik na image boy. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Kanan boy, kanan. Kanan. Pamid. Ito, bulin nyo nga to boy. Bulin nyo to boy. Bulin nyo yung cut boy. Bulin nyo, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Ito lang. Huwag yung patayin yung FS boy. Dito lang, lower tulay lang boy. Huwag yung patayin yung FS. Ito lang, harap kaliwat kanan, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. Gago ba sa 11, atin? up. 12, up. 13, up. 14, up. 15, up. 16, palag. Tabanan nyo, kasi itakbo nyo, skill nyo na lang. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Palag, 2, 4, up. May backup kayo dyan, boy. O, takbo na lower tulay, boy. Lower tulay natin, boy. Side speed power kick sa base, boy. Side speed power kick. Ay, Okay. 200 lamang. Gigi. Kung magkakasama tayo, boy, kaya natin yan, eh. Dapat kaparte mo dyan rin, sinagarp. Tapos iwan nila yung Sino? iba, boy. Ang falte natin yung Try lang, boy. MMR. Oo, dapat siyang party nagpapa-MMR lang, boy. Okay. Puro nagpapa-MMR doon. Pag-usapan nyo yan mamaya, boy.
Okay, yan. Yan maganda. Game. Lower to lane na boy. Todo na to. Todo na. Pati kayo Party mage. ba yung Eliza? Paano nyo? 3, 2, 1, tara. Tara, lower to lane boy, lower to lane. Tama. Pag-usapan nyo yan mamaya boy. Sa RBB boy, isang party lang ang nakaiwalay boy. Yan. Puro Game. nagpapa-MMR. To harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Harap nyo lang boy, walang gigit na. Harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up. Gago yung mga Powdex boy, huwag nyo masyado ilapit sa hagdan boy. Ang laki ng range nyan. Huwag kayong gumit na boy pag ganun boy. Nakikiliban nyo na ka nasa gilid. Base muna boy. Dito lang, base lang muna. Wala mo na mag-MH. Base lang. Base lang. Base lang. Hindi kayo mage. 3 to 1 na baba. Oh, tayo ng ilang na-reso ba pala yun? Lower to line na boy. Lower to line. Dito boy, pakapal muna lower to line boy. Lower to line, pakapal muna. Pakapal, lower to line. Hindi kayo mage. 3 to 1 harap. Kaliwat ka na harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Oh, tangka ng tayo Chico. Ang hirap ibitaw boy. Okay lang yan. Gamon. Base muna boy. Pinapansin ako ang puta. Gago. Base muna boy. Full back sa base. Base. Piti ka MH. 3 to 1 tara, upper tulay. Bilang Babalik na to. Oh, atras. Base na lang boy, babahin na lang tayo boy. 3 minutes na lang yan boy. Harapan nyo lang yung iba. Harapan nyo lang boy. 3 to 1 tara, labas boy, labas. May BL ka. Thank you. Labas. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Kulang damage natin, chill. Saksana yun, gago, yung kaliwa. Yung kanan pala. Ano to boy? Base na lang boy. Roll back sa base boy. Piti kayo mage. 3 to 1 tara, harap lang boy ha. Kaliwa nga boy, kaliwa. Macro boy, kaliwa. Ato, patayin yung sinakad boy. Harap ito, ready 1. Up, harap gitna. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap. Isa pa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, harap, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, harap, 9, up, 10, up, labas. Isa pa, ready 1. Up, 2, up. Upper tulay lang, upper tulay. Piti ka MH. Pa-drop niya ako. Iyo red. MH, 3 to 1, tara baba. Wala pa lang repeat. Kaltukan nyo lang to boy, kaltukan nyo lang. 3 to 1, tara upper. Balik pa, ay ano pala, lower tulay ng kalaban boy. Nareso pa. Pakanan. Ayan o, tirahin yan boy o. Bulin nyo boy, wala nang MH yan. DPS, harap. DPS, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tangin ang matras nyo ba? Cancel pa. Hirap boy. Tangin ang matras yung iba. Apo, wala naman kayo MMR boy, huwag nyo na i-atras boy. Bagong bisa ako. Full box base boy. Upper tulay. Alt F. Ay, ano? Altab. May kalaban na dito lang, kuweba lang. Tepor. Altab mo. Ito lang. Full box boy.
Ayaw. Sige, mate. Tapos Teammate. yan. 3, 2, 1, baba. Babiin nga. Baba, baba, baba. 47 seconds. Harap, red 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up, harap. 7. Up, harap. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. Isa pa, harap. Harap pa. Isa pa, harap. Red 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala na akong kasama, boy. Ayaw na sumama, boy. Ba yan? 9 seconds. Ganyan karami tayo bukas, boy. Kanya-kanya komando sa RBB, boy. Uy, gogo. Nice G, nice G. Plus 20. Siyempre, Zidane na. Plus 20 mm. Lala. Tapos na. Nice, nice.